Bisi manu pra moi ke huti thaki, etu star to kina photabo na, aro star to kina pabo koina huti thaki. To aji moi etu karne ekta video bunai di ase. Star to Facebook team khan pra apni ke dile bi apni set up kura nai koile to kame nai. Etu pra ketia apni ke Facebook te star pabo apni set up kuri lobi. Aro etu set up kura piche te bi apni video thala time te apni etu star la option to on kuri dia nai koile to manu khan pra apni ke star photabole na paribo. Photabole mon jaile bi aro apni pra bi manu ke photabo na paribo. Etu pra apni khan etu option to kina khuli dibo moi aji apni khan ke dikhai dibo. To sabi etia eki moi khan Facebook jabo lagibo. Ketia apni khan Facebook jabo, etia apni khan etu ke sabi. Ene ekta reels upload kuribole ase. To etu ke jabi. Jai kena etu pra kuntu wala reels to upload kuribole mon ase apni khan lobi. Moi etia apni khan ke dikhabole nimite etu wala video lobo de. Ena loa piche te next te tapai dibi. Ena tapa piche te apni khan niche te alop ahibi. Ahi kena apni khan etu ke dikhi ase na? Etu ja piche te apni khan ke ena ekta ahi ase. Moi dikhai dibo. Star la option ekta ahi ase na, etu on kuri dibo lage. Etu on kuri dia nai koile to apni khan ke star manu khan pra photabole na paribo. Etu pra apni khan etu on kuri dibi. Aro etu piche ke niche ke jabi, earn money, star enable, etu tapabi. Ena tapa time te aro etu green tick thakibo lage. Ena thakishe koile to manu khan pra apni ke star photabole paribo aro apni poisa aram pra kamabole paribo. To etu nishina information jani thakibole mon ase koile to apni khan moi laga YouTube channel to subscribe kuri dibi. Aro apni khan ki problem face kuri ase comment te koi dibi. Ena kurishe koile moi next video te loi kena ahim.